I khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi nei ka step, wa chah kem u doctor wa ar ngut ki nurse, neidaw wa em kti ki u pynhap khon ya ka khynnah kawa dang 13 snem yrta. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki pulit ka Arvi City na Wardha District ka nongbah Maharashtra, da kem ki ya uwi u MBBS doctor wa ar ngut ki nurse na hospital, neidaw wa em kti ki u pynhap khon ya kawi ka khynnah kynthai kawa dang 13 snem yrta, kawa da pun khon la 5 bnai. Ya kani ka khynnah da kynriah cha kawi tawon ka hospital, wei kamwa man kattæ, da ong kiwa da miat chait ko. Hadien neitæ won, ya u khynnah chynrang u wa 17 snem yrta da phah ya u cha ka juvenile home, neidaw wa em kti u wow slait bor ya katæ ka khynnah kynthai kawa dang 13 snem yrta, haduh wa pun khon ko. Wei ya ka bei u pa yong o, da kem ya ki neidaw wa maham pynyap ki ya ka bei yong katæ ka kynthai, da ong da ki pulit. Ya itæ i pynhap khon da leh ha katu ka 7 tarik yong uni u bnai wa nyngkong, ha kawi ka hospital wa tip kam ka Kadam Hospital, da kawi ka doctor kawa da tip pyrtuit kam ka Rekha Kadam, kawa 38 snem yrta, wei kawa da yoh MBBS wa MS degree. Ya katæ ka hospital leh da mantri da kiwa ha yung ha sem, namo ki kur ki kha yong ka doctor Rekha Kadam. Ki ar ngut ki nurse wa kynthup ya ka Pooja Dhad wa ka Sangeeta Kale, kiwa da yarap ya ka doctor Rekha Kadam hei wow pynhap ya itæ i khon leh, da chah kem ki. Ki pulit da ong kiwa ka doctor Rekha Kadam da em kti ko wow chim 30,000 tyngka kam ka bai sumar, namo ka bai pynhap khon. Wei hadien wa da dep wow pynhap ya itæ i khon, da thlep ya i pyn hapoh katæ ka hospital compound. Ini i jia da mih pyrthai i hadien wa ki pulit da e FIR ki ha katu ka 9 tarik yong uni u bnai wa nyngkong, deiwa bud ya ka ujor wa e da ka bei yong katæ ka khynnah. Ha katu ka 12 tarik yong uni u bnai, da pynman ya ka panchnama ha hospital, iwa bud sa i kem namo arrest. Ka bei yong katæ ka khynnah kynthai da thoh ko ha ka complaint wa ka khon yong ka da chah slait bor ko ha u khynnah chynrang u wa 17 snem yrta. Wei ka bei u pa yong o da maham pynyap ki ya ka family yong ka, lada jia u khana ki ya kiwon kiwon, lane lada em kiwa tip ya itæ wa leh u khon ki. Ya utæ u khynnah u wa 17 snem yrta da phah kset ya u cha juvenile home. Wei ya ka bei u pa yong o da kem ya ki, neidaw wa maham pynyap ki ya ka bei yong katæ ka khynnah kynthai kawa chah slait bor. Katkam ka aiñ, kiwa pait ya katæ ka hospital toh u pyntip ki cha i, heipor wa yah ya katæ ka khynnah cha hospital yow pynhap khon. Kamtæ waroh kiwa em kti ha ini i kam, da em ki ha ka judicial custody, da ong da u Bhanu Das Pidurakar, u wa man kam u inspector ka Arvi Police Station. Da kem leh ya ka sonography machine wa em hapoh katæ ka hospital, yow thoh tre wa lada manchwa leh da jooh leh ki ya kam kitæ ki jait kam pynhap khon hapoh katæ ka hospital. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi yoh ya ki khubor wa thymme ha u new channel. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.